E tau mai le igoa o le fanua, mea la e tutupu i le fanua. O pu'a. O le laau lea o le pu'a. O le vaega lea e taua mai le fana, pau lea o le vaega o le nuu o Asaga e mau puepue. O le mea lena lea e fai mai isi koe le au le alii lea o le Leulupo'o. A e oo i Asaga o le Laulii o Amoa, e amata atu i ia Matafeo, Tuifeamanu, le maualuga o le mea e i ai le tagata, faasee loa lea o le mafola e tau ai i Puapua. Ioe. Ia, o lona uiga, o le nuu o le faaola. O i na kaukau ai le tama lea o le a tatou toe faamanatu i le masina fou. A o le tala, i molimau o le po, e le tau laeia le maosifia. E le tau faafuliga le pa o le vasuloa. Galuega e tautai. Faafetai palota. E manatua lou tama, ua e manatua uma le toatele o lou tama e le ofi o lona uso tauti. A leai se mea mamafa ia palota, ua o le toeaina amio faaletonu e isi ana fanau soo i le toeaina. Ona vili atu lea i tai ia Kepa. Fai mai lou tama, momoli mai le alii nei. Ona o atu loa palota ma si o toalua tuu i tai. Ona o mai, e sue atu. A, ua inu koe. Aua foi la ia tusa ai sai lalo ala pale i loa teu ai mea ngā tamai. Inu ka, o sa tuo tama. Te le alofa mau mata, pula mai te le alofa. A o le taimi lea nei Niu Sila. A pena fai nei mea. O em toe le alofa ai loa. Sia ua, ua ai si ua finia kala ai le ai to, o lo tamai, e tau te sa, ko e kau kala lelei. Le tau te, tu o, e alofa te ni mo to. Palota, a, faafetai. Afai o lea ua susu'u le faafofoga, ua logo foi le lagi i au meaalofa fai, leitioa afa mai le agelu tamaloa foi lea o taitai o le toaselau, ua oo mai i manogi au tei nei. Ma au tatalo ma au galuega, viia lo tatou Matai. O le igoa lena o le matou fanua, o le fanua tele, le ulu pu'a. Ae leitioa a faaigoa ai le teine, le lautele o lona alofa. I ona matua, o lona aiga, o lona toalua, ma matou uma. Ioe, la fai le mea pese, a e silafia le pese, usu mai. Laulu pe o le aso la mafai fua nei le tafa.